מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף י"א עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן ביי די משנה, לאמיר אנהייבן דעם נייעם פרק. זאגט די הייליגע משנה, מי שהפך את זיתיו. אין די אלטע צייטן, א מענטש וויל האבן olive oil, דארף ער גיין נעמען olives, ער גייט עס אויסקוועטשן. איז דא האב איך געהאט א איד וואס איז גרייט דא, ער וויל דא גיין מאכן olive oil. איז נעמט מען צוזאמען די זיתים, מען ווארעמט זיי אויף, שפעטער דארף מען עס צומאלן, און איינמאל ס'איז גרייט לייגט מען עס אריין אין א press. יעצט די שאלה איז אזוי, דער מענטש האט שוין געמאכט זיינע גאנצע הכנות, מארגן די פלאן, מען גייט מאכן olive oil, מען נעמט די olives, מען לייגט עס אריין אין די press אינעווייניג, מען גייט האבן olive oil. יעצט וואס איז געשען איז, ער איז געווארן א אבל, ואירעו אבל, און ער איז געווארן א אבל, איינער פון זיינע זיין קרובים זענען געשטארבן, האט יעצט א דין פון אבילות. יעצט חכמים האבן געזאגט א מענטש וואס איז אן אבל טאר נישט מאכן קיין מלאכות, ענליך צו חול המועד, חכמים ווילן נישט אז זאלסט פארגעסן דיין גאנצע אבילות, דו גייסט דא ווערן busy מיט דיין ארבעט, פארגעסטו דאך די גאנצע אבילות, האבן זיי געזאגט זאלסטו וויסן ס'איז דא מלאכות וואס דו טארסט נישט מאכן, און די שאלה איז יעצט, דער אבל, ער שטייט דא אין א מצב וואס אלעס איז שוין גרייט, די פלאן איז געווען מארגן צו גיין פרעסן, און אויב לאזט עס, עט ער האבן א הפסד, וואס האט דא אלעס צוגעגרייט וועט אלעס קאלע ווערן. און די שאלה איז יעצט וואס קען ער טון? אוי אונס, אדער לאמיר זאגן סתם א נארמאלע פאל, א מענטש פאר יום טוב צוויי דריי וואכן, גענוג צייט פאר יום טוב, ער גרייט צו זיינע olives, ער וויל מאכן oil. יעצט למעשה איז אים געשען א אונס, און האט נישט געקענט צוגרייטן, און די איינציגסטע צייט וואס ער קען עס מאכן איז יעצט חול המועד. ווייטער, ס'איז א הפסד, אויב וועט עס נישט מאכן וועט ער אלעס פארלירן. או שהטעה פועלים, נישט אז ס'איז געווען א אונס, די ארבעטערס האבן געשלעפט, איך קום, איך גיי, למעשה איז קיינער נישט געקומען, למעשה איז יעצט דא שטעקן חול המועד און ער וויל גיין מאכן זיין olive oil. ער וועט עס נישט מאכן יעצט וועט ער פארלירן די גאנצע זאך. און אויף דעם זאגט די ערשטע שיטה, טוען קורה ראשונה ומניחה לאחר המועד, דברי רבי יהודה. זאגט רבי יהודה, מען האט שוין דערמאנט זיין שיטה, אז היות דו האנדלסט דא מיט א זאך וואס איז א דבר אבד, א דבר אבד קען איך טון אויף חול המועד, און פאר דעם זאלסטו אריינלייגן דיינע olives, אבער איין זאך יא, דארפסט מאכן מיט א שינוי. וואס איז די שינוי? עס עס מאכן נאר איין מאל. דאס הייסט לייגסט אריין דיינע olives, עס אראפשלעפן די קורה איין מאל, וואס קומט ארויס קומט ארויס, דורך דעם האסטו יעצט minimized שוין מער נישט קיין הפסד. די רעשט קען בלייבן דא, און שפעטער נאך מועד וועסטו מאכן דעם רעשט, דברי רבי יהודה אזוי זאגט רבי יהודה. דאס הייסט, הגם ס'איז דא א היתר ווען ס'איז דא א הפסד, זאלסטו אבער וויסן די הפסד איז נאר מיט א שינוי, אבער אן א שינוי העט דיך נישט העלפן, פארדעם מעגסטו עס נאר איינמאל מאכן, און פארדעם זאגסטו די רעשט דארפסטו לאזן אויף לאחר המועד. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, זולף וגומר וגף כדרכו. רבי יוסי זאגט ניין, וואס עפעס? די מינוט וואס ס'איז דא א היתר דא אלס הפסד, קען איך גיין מאכן דא א פעולה, איך קען דא גיין א מלאכה אויף חול המועד מאכן, אויב אזוי קענסטו שוין מאכן די גאנצע זאך. דארפסט קוועטשן נאכאמאל, קוועטש נאכאמאל, צוויי דריי נישט קיין חילוק וויפיל מאל דו ווילסט עס מאכן. וויפיל מאל דו דארפסט עס קוועטשן קענסטו קוועטשן, זולף, קענסט שפעטער איבערגיסן, וגומר, און שפעטער קענסטו אפילו ענדיגן גאנץ נארמאל קוועטש וויפיל דו ווילסט, וגף, און שפעטער קענסטו אפילו אריינלייגן דיין חבית, עס צושמירן די חבית, אלעס קענסטו מאכן כדרכו אזוי ווי עס איז גאנץ נארמאל. וויבאלד ס'איז דא דא הפסד מרובה, אויב אזוי זאלסטו וויסן, הייב עס אן, און מאך עס גאנץ נארמאל, ס'פעלט נישט אויס צו האבן א שינוי. נאר די גמרא פרעגט אזוי, פתח באבל וסיים במועד. מען האט אנגעהויבן צו רעדן פון אבילות, און למעשה מען קלערט אריין, האט מען פשוט אפגעלאזט, אה וואס איז ביי אבילות כ'ווייס נישט, מען איז אריבערגעגאנגען צו חול המועד, מען האט געהאט א מחלוקת, וואס קען איך יא מאכן וואס קען איך נישט מאכן. און אויף דעם פרעגט די גמרא, איין מינוט וואס מיטן אבל? וואס קען ער יא מאכן וואס קען ער נישט מאכן? איז אמר רב שישא בריה דרב אידי, זאגט ער אזוי, דו ווייסט וואס די משנה לאזט אונז הענגען? ווייל די משנה וויל דיר נישט געבן די דינים וואס דו קענסט מאכן ביי אבילות. ווייל זאת אומרת, דברים המותרים במועד, אסורים בימי אבלו. די משנה וויל דיר זאגן איין זאך. דער מענטש וואס איז א אבל ער קען נישט מאכן וואס ער וויל. ס'איז דא מלאכות פאר אים וואס איז אסור. ווי ווייסטו וואס? שטעל איך זיי צוזאמען זאלסטו וויסן, די אבל זאל קוקן צו מועד. און זאלסטו וויסן יעדע זאך וואס איך קען יא טון אויף מועד, זאלסטו אבער וויסן ניין פאר די אבל איז נישט דא דעם היתר, און פאר דעם ביי אבל רעד איך בכלל נישט, זאלסטו וויסן ביי אים איז אלעס אסור. אבער וועלכע סארט זאכן, זאלסטו וויסן גיי קוקן אויף מועד, און פאר דעם זאג איך דיר דברים המותרים במועד, אסורים בימי אבלו, מה שאין כן בימי אבלו דעמאלט זענען די אלע זאכן אסור. רב אשי אמר רב אשי זאגט ניין, לא מיבעיא קאמר, פונקט פארקערט, ס'איז א לא מיבעיא זאגט די משנה, לא מיבעיא בימי אבלו, דמדרבנן הוא, אוודאי בימי אבלו זאלסטו וויסן דארטן אוודאי קענסטו טון די אלע זאכן, ווייל דאס איז אסאך לייכטער אבל, אבל איז נאר דרבנן, רבנן האבן נישט געוואלט זאלסט פארגעסן דיין אבילות, האבן זיי געמאכט א תקנה זאלסט נישט גיין ארבעטן. און פאר דעם זאגט ער לא מיבעיא קאמר וואס דאס איז נאר דרבנן, ושרי און אוודאי דארטן קענסטו מאכן, ווי רבי יהודה זאגט מיט א קורה ראשונה קענסטו עס מאכן, אלא אפילו במועד, נאר אפילו במועד, דאיסור מלאכה מדאורייתא, וואס איך לערן עס ארויס פונעם פסוק, את חג המצות תשמור שבעת ימים, לערן איך עס פון דארטן די תשמור, דאס הייסט די אלע זיבן טעג דארף איך אכטונג געבן וואס איך טו, נאר רבנן האבן געהאט א היתר צו זאגן דאס יא און דאס נישט, איז פארדעם במקום פסידא שרי רבנן, איז במקום פסידא זענען זיי געקומען און זאגט אה, ווייסט וואס כ'האב א היתר פאר דיך, אבער נישט אז דער היתר איז נאר פאר חול המועד, פארקערט אוודאי און אוודאי בקל וחומר גייט עס אויך פאר אבילות, מה דאך מועד, וואס דאס איז א דאורייתא זאג איך דיר זאלסטו וויסן, במקום פסידא האב איך דיר א היתר קענסט עס גיין טון, אוודאי און אוודאי ביי דרבנן, דאס הייסט אבילות, אוודאי און אוודאי קענסטו מאכן דארטן און נוצן די זעלבע היתרים. זאגט די גמרא, תניא כוותיה דרב שישא בריה דרב אידי, כ'וועל דיך ברענגען אבער א ברייתא וואס זאגט מיר זייער קלאר אזוי ווי רב שישא בריה דרב אידי, זאלסטו וויסן דער אבל אליינס, ער קען נישט מאכן קיין פעולות, ער אליינס טאר גארנישט טון. און איך וועל דיר זאגן אזוי, די ברייתא זאגט אונז, אלו דברים העושין לאבל בימי אבלו, דאס זענען זאכן וואס איך קען מאכן פארן אבל, ער אליינס קען נישט טון. דאס איז ממש ווייל בשעת אבילות זאלסטו וויסן, אזוי ווי רב שישא בריה דרב אידי געזאגט, אים איז אלעס אסור, ער קען גארנישט טון, אבער אנדערע קענען טון פאר אים. ווי למשל, זיתיו הפוכין, אויב לאמיר זאגן טאקע האט שוין צוגעגרייט זיינע olives, און יעצט דארף עס גיין פרעסן און ער גייט פארלירן, אה, אויב אזוי טוענין לו, טוענין לו, קען מען עס טאקע אנפילן פאר אים, דאס הייסט א צווייטער קען עס מאכן פאר אים. וכדו לגוף, האסטו דיינע פעסער וואס מען דארף זיי איינשמירן דעם דעקל גוט צומאכן, מעג יענער דאס מאכן. ופשתנו להעלות מן המשרה, האסט פשתן וואס ליגט אינעווייניג, flax, וואס דארף זיך אפטריקענען, עס איז שוין געווען איינגעווייקט יעצט, מען דארף עס ארויסנעמען, יא קענסט עס ארויסנעמען, עס איז לאזן דארט צו לאנג עס קאלע ווערן, הדבר אבד, קען יענער מאכן פאר דיך. וצמרו להעלות מן העורה, האסט אריינגעלייגט צמר, וואל, צו גיין טוישן די קאליר דערפון, עס פארבן, איז ווייטער צו לאנג קען איך עס נישט לאזן דארטן, איז די אלע זאכן זענען א דבר אבד, איז א דבר אבד, דו אליינס אלס אבל קענסט עס נישט מאכן, אבער דיין חבר קענסטו בעטן ער זאל עס מאכן פאר דיך. און פארוואס געב איך דעם היתר זאלסט געבן פאר דיין חבר צו מאכן? די היתר איז וויבאלד עס זענען אלע זאכן וואס זענען דבר האבד. זאגט די ברייתא נאך א זאך וואס איך מעג מאכן, ומרביצים שדהו משתגיע עונת המים שלו. ס'איז געווען דארטן די די פעלדער וואס מענטשן האבן געהאט, האט מען געמאכט אזא אפמאך צוזאמען מיט די שכנים דארט פון די פעלדער, אז כאטש וואס באמת די פעלדער זענען okay, לאמיר ווייטער געבן וואסער פאר דעם פעלד. דאס הייסט מען רעדט נישט דא דווקא אין א פאל וואס א דבר אבד, די פעלד איז א בית השלחין אנע דעם וועט עס קאלע ווערן. ניין די פעלד איז א געזונטע פעלד, נאר זיי האבן געהאט אזא ראטע צווישן זיך, איין טאג וועל איך געבן וואסער פאר די אלע פעלדער, מארגן וועסטו גיין, הייסט אלע שכנים צוזאמען האבן זיי געמאכט אזא ראטע. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, הגם אין אמת'ן אריין קיין הפסד מרובה נישט דא דא, און אפשר אלס הפסד חלק וואלט איך נישט געמעגט עס גיין געבן וואסער, ווייל למעשה די בעל הבית דא ער איז דאך אבל, so ער זאל עס אליינס מאכן דאס איז אפגערעדט, אבער א חבר אפשר וואלט עס אויך נישט געמעגט מאכן. און אויף דעם איז די ברייתא מחדש זאלסטו וויסן, וויבאלד א צווייטער גייט אבער פארלירן דערפון, זיין פרום אויף יענעמ'ס חשבון דאס קען איך נישט טון. די אפמאך איז געווען יעדן טאג גייט איינער געבן וואסער, און היינט איז דעם אבל'ס צייט, ער דארף געבן, יעצט פאר זיך אליינס וואלט נישט געמעגט, אבער וויבאלד אלע חברים האבן דאך דערלייגט נאך דעם וואס ער איז א אבל, עס צו זאגן דער חבר מעג אויך נישט טון, עט דאך יעדער דערלייגן, יענער זאל מוזן דערלייגן וועגן די אבל, אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסט וויסן דאס דארף מען נישט טון, און פאר דעם קען דער חבר ווייטער גיין און געבן וואסער פאר אלע פעלדער. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, אף זורעין לו שדה ניר, זאלסטו וויסן, דער הפסד וואס מען רעדט דא, איז אפילו עס א קלענערע הפסד. לאמיר זאגן א מענטש האט שוין געהאט א פעלד וואס איז געווארן געאקערט, און מען דארף איינפלאנצן דארטן, אדער ושדה עומדת לפשתן, דער שדה איז גרייט דארטן צו גיין איינפלאנצן פשתן, און איך וועל עס נישט יעצט מאכן, וועל איך מוזן מוזן א צווייטע זאך אריינלייגן. אויף דעם זאגט רבי יהודה, דער הפסד ווי גרויס ס'איז, מאכט נישט אויס, דאס הייסט אויך א הפסד, אפילו ס'איז א קלענערע סארט הפסד, אבער למעשה איז דאס א הפסד, און פאר דעם קען איך בעטן א חבר ער זאל עס טון. אבער אמרו לו, זיין בר פלוגתא זאגט צו אים, ניין, אם לא תזרע בבכיר, תזרע באפל. okay, וואס איז דער הפסד? ער וועט פארלירן די ערשטע season, ער וועט עס שפעטער איינפלאנצן אביסל שפעטער, דאס הייסט נישט קיין געהעריגע הפסד, אם לא תזרע פשתן, תזרע במין אחר, ער וועט איינפלאנצן א צווייטע זאך, דאס הייסט רבנן זענען חולק אויף אים, זיי האבן געהאלטן, ווען מען רעדט פון הפסד, רעדט מען נישט פון סתם הפסד א משהו, דאס איז געפלאנט אנצופילן דאס, עס מאכן דאס, אביסל פריער זיין אביסל שפעטער, דאס הייסט נישט קיין הפסד. רבי יהודה זאגט זאלסטו וויסן דאס הייסט אויך א הפסד, מעג א צווייטן דאס גיין מאכן. און דא זאגן זיי חכמים זאגן ניין זאלסטו וויסן, די קליינע הספדים, הפסד, אה, אביסל דאס, כ'מיין ס'איז א אנדערע סארט, דאס הייסט נישט קיין הפסד, און פאר דעם האבן זיי געזאגט אויף דעם איז נישט דא קיין היתר א צווייטער זאל עס מאכן פאר דיך. גייט די ברייתא ווייטער און זאגט די ברייתא, רבי שמעון גמליאל אומר, זיתיו הפוכין, אויב ווייטער די מענטש האט שוין צוגעגרייט זיינע זיתים, ואין שם אומן אלא הוא. יעצט ביז יעצט האמער גערעדט כ'האב א חבר וואס ער קען מיר צוהעלפן, איז אוודאי די דין איך דארף בעטן חבר דו מאך עס פאר מיך, ס'איז א דבר אבד, איז מעג איך בעטן די חבר, די חבר מעג עס מאכן, אבער דאס איז אלעס ווייל איך האב א חבר. אבער יעצט פרעגט ער וואס איז אבער ואין שם אומן אלא הוא, די עקספערט איז ער, ער קען עס מאכן, דער אבל אליינס קען עס מאכן, קיין צווייטן נישט דא יעצט וואס זאל עס קענען מאכן. אדער כדו לגיף, די פעסטער דא דארף מען גוט פארמאכן, ווייטער, איך אבל, איך קען עס מאכן, יענער וועט עס נישט קענען מאכן, ואין שם אלא הוא, ואין שם אומן אלא הוא, די איינציגסטע מענטש וואס איז אומן איז נאר דער אבל. אדער פשתנו להעלות מן המשרה, אדער וצמרו להעלות מן היורה, סיי זיין פשתן דארף מען ארויסנעמען, אדער סיי די וואל דארף מען ארויסנעמען פון די פארב, ואין שם אומן אלא הוא, און ס'נאר דא דארטן די אומן נאר דער אבל. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, הרי זה יעשה בצנעה, פסק'נט ער זאלסטו וויסן, קען ער עס מאכן בצנעה, וויבאלד ס'איז דא דא א הפסד, יעצט גיי מאכן בפרהסיא, דאס וויל איך נישט, אבער ווילאנג ס'איז נאר בצנעה, זאלסטו וויסן אלס הפסד האב איך דיר מתיר געווען, און דו קענסט עס גיין אליינס מאכן. יתר על כן אמר רבי שמעון גמליאל, אם היה אומן לרבים, וואס איז אויב דער מענטש, דער אבל, ער איז געווען עפעס א מורא'דיגער עקספערט, ווי למשל, וספר, ער איז געווען למשל לאמיר זאגן אויך א, לאמיר זאגן געווען א בארבער, ער שניידט די הארן, אדער בלן, אדער לאמיר זאגן געווען איינער וואס פירט דארט אין בית המרחץ, הייסט ער עפנט ער העלפט די עולם דארטן, דאס הייסט דאס איז אלעס געווען דזשאבס וואס איז אלעס לרבים, דאס הייסט ער טוט א מורא'דיגע public service, זיין ארבעט איז טון זאכן פאר אנדערע מענטשן. און אויף דעם זאלסטו וויסן, והגיע עת הרגל, יעצט איז אנגעקומען די צייט פון רגל, און יעדער דארף דיך האבן, אויף דעם די הלכה איז, ואין שם אומן, ס'איז נישט דא קיין אומן אלא הוא, אויף דעם די הלכה זאלסטו וויסן הרי זה יעשה, קען ער עס יא מאכן. איז רש"י ווארפט דא אריין צוויי ווערטער, רש"י זאגט ערשטנס אלס פסיידא, דאס הייסט, דאס איז דאך דיין ארבעט, דו פארלירסט, אבער דאס אליינס וואלט נישט געווען גענוג, נאר הרי זה יעשה, וויבאלד דו טוסט דא א צורך רבים, אה, ווען יעדער דארף דיך האבן, איז קענסט נישט זאגן, דאס איז בעצם די זעלבע זאך וואס מ'האט שוין פריער געזאגט. יענער זאל מוזן דערלייגן ווייל דו ביסט די אבל, דאס זאג איך שוין נישט. דו אליין זאלסט מאכן געלט, אויף דעם קוק איך נישט, אוודאי דאס קענסטו נישט גיין מאכן. דו האסט הפסד, בעט דיין חבר זאל עס מאכן. דיין חבר איז נישט דא עס צו מאכן, ווייסט וואס בצנעה קענסטו עס מאכן. אבער דא ווען דו האסט אזא public job וואס יעדער איינער זעט דיך, לכאו' וואלט נישט געווען קיין היתר. און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן, הרי זה יעשה, וויבאלד די ציבור דארף דיך האבן, און דו ביסט גערעכט יעדער איינער וועט עס זען, יעדער איינער וועט מיטהאלטן, און יעדער איינער פארשטייט דו זיצט אינמיטן דיין אבילות, אבער וויבאלד די ציבור דארף דיך האבן, יענער דארף נישט ליידן פאר דיך, און אין אזא פאל מעגסטו יא ווייטער מאכן דיין ארבעט. זאגט די ברייתא נאך א דין, האריסין, א אריס מיינט איינער וואס ארבעט אויפן פעלד, ער האט געפעכט דעם פעלד, ער באקומט פראצענטן, א האלבע, פופציג פראצענט איז זיינס, א דריטל, א פערטל, וואס זאל נאר זיין די אפמאך, ער באקומט א חלק פון דעם פעלד. אדער והחרוכין, דאס איז פארקערט, דער באלעבאס באקומט זיך זיין חלק, וואס בלייבט שפעטער, ס'הייסט מ'האט אפגעמאכט, דו באקומסט כך וכך באלעבאס, און די רעשט באקום איך, אמאל איז זיין מער, אמאל איז זיין ווייניגער, דאס איז די חרוכין. שפעטער ביי א קבלנין, דאס איז פשוט דער פועל, ער באקומט עפעס א געוויסע סכום, דאס איז דיין, דאס איז דער דזשאב וואס דו באקומסט, דאס איז דער שכר וואס דו באקומסט, און דאס איז די אפמאך, נישט קיין חילוק ווייטער דארטן וואס געשעט. אויף דעם זאגט ער הרי אלו יעשו אחרים בשבילן, פאר די אלע סארט ארבעטן דארף מען בעטן א צווייטער יענער זאל עס גיין מאכן פאר דיך, פארוואס? וויבאלד ס'איז נישט זיין קיין ועד מ'רעדט אין א פאל וואס די באלעבאס וועט נישט האבן קיין הפסד, איז אויב אזוי זאגט ער פאר זיין חבר קוק אהער, איך וויל זאלסט מאכן דא, איך וויל נישט מיין באלעבאס זאל דערלייגן, איז פארדעם איך אליינס קען נישט גיין ארבעטן יעצט, אבער דו זאלסט גיין ארבעטן דו קענסט עס יא מאכן פאר מיך, און פארדעם זאל ער בעטן א צווייטער יעשה אחרים בשבילן, כדי עס זאל נישט זיין דא קיין הפסד, וויבאלד די באלעבאס וועט יא האבן הפסד דערפון אויב גייט נישט דא ווייטער ארבעטן אין פעלד, אויב אזוי זאלסטו וויסן, יעשו אחרים בשבילן. החמרין, דאס איז נאך א סארט דזשאב, א מענטש וואס אדער ער פארדינגט חמורים, הגמלין, אדער ער פארדינגט גמלים, והספנין, אדער ער פארדינגט שיפן, אנדערע זאגן ניין, עס מיינט זאגן ער איז דער מחמר, דאס הייסט ער פירט די בהמות, אדער איז א קאפיטאן, די אלע סארט מענטשן, הרי אלו לא יעשו, דאס איז דיין דזשאב, יעצט ווילסט גיין ארבעטן ווייל דו וועסט גיין דערלייגן דזשאבס, דו וועסט נישט קענען ארבעטן, וועסט נישט האבן קיין income, דאס איז נישט קיין סיבה אויף צו זאלסט גיין ארבעטן, דו האלטסט יעצט מיטן דיין אבילות, איז יעצט דו פארלירסט, דו קענסט נישט מאכן קיין ארבעט. דאס הייסט נאר מניעת ריווח, און פאר מניעת ריווח זאלסטו וויסן נישט דא קיין היתר זאלסט גיין ארבעטן. אבער ואם היו מחוכרין או או מושכרין אצל אחרים, אויב אבער דו ביסט שוין געווען פארדינגען ביי א צווייטן, דאס הייסט יענער האט דיך שוין געהאט געדינגען פאר א חודש צוויי, יעצט אינמיטן א חודש צוויי געשען, אה, ביסט געווארן א אבל, דעמאלטס אין אזא סארט פאל, הרי אלו יעשו, איז אוודאי ווייטער נישט צו מאכן א הפסד פארן באלעבאס, קענסטו גיין ווייטער מאכן אן ארבעט. דו האסט זיך אונטערגענומען פאר די חודש, ביסט דו פארדינגען פאר יענעם מענטש, וואס איז יענער שולדיג אז דיין טאטע איז געשטארבן? און אויב אזוי מוז ער ווייטער ארבעטן ביי זיין דזשאב, און פאר דעם, כדי נישט מאכן א הפסד פאר די באלעבאס, הרי אלו יעשו. איז וואס די חילוק צווישן מחוכרין און מושכרין? מושכרין מיינט פשוט באקומט א געהאלט, דאס הייסט באקומט זיין געלט, און מחוכרין מיינט צו זאגן אז ער באקומט טאקע עפעס, אבער לאמיר זאגן ער איז איינער וואס שלעפט, כ'ווייס, פירות, באקומט א חלק פון די פירות, ער באקומט נישט קיין געלט, נאר זיין לוין, זיין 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 וועידזש איז דורך די לאסט וואס ער טראגט. ס'איז פשוט די חילוק איבער די צוויי סארט זאכן, אבער ווייטער הרי אלו יעשו, כדי עס זאל נישט זיין קיין הפסד פאר די בעל הבית, אויב אזוי הרי אלו יעשו קענען זיי ווייטער מאכן זייערע ארבעט. שכיר יום, איינער וואס איז אבער נאר א שכיר יום, אפילו בעיר אחרת, אפילו איז יעצט אין א אנדערע שטאט און קיינער דערקענט אים נישט, קיינער ווייסט נישט ווי ער איז אבל, קיין פראבלעם פון מראית עין איז נישט דא, נאך אלץ איז די הלכה לא יעשה, ער זאל נישט גיין מאכן קיין ארבעט. דאס הייסט א שכיר יום, ער האט אייביג די רעכט צו זאגן, אפילו איך בין אינמיטן טאג, איך וויל נישט ווייטער מאכן מיין ארבעט, צאל מיך פאר וואס איך בין ביז יעצט, פאר די רעשט פון די ארבעט וועסטו זוכן א צווייטן, און ווייטער ווען רעדט אין א פאל וואס איז דא אנדערע צו טרעפן, דאס הייסט ער מאכט נישט קיין הפסד פאר די באלעבאס, אין אזא פאל, אויב אזוי לא יעשה קען ער טאקע נישט מאכן זיין ארבעט, איי ער גייט נישט פארדינען, דאס איז נאר מניעת ריווח, מניעת ריווח ביי אבילות, דאס איז נישט קיין סיבה, און פאר דעם זאלסטו וויסן לא יעשה קענסט נישט גיין ווייטער מאכן דיין ארבעט. היתה מלאכת אחרים בידו. וואס איז אבער טאמער יענעמס ארבעט ליגט ביי מיך, דאס הייסט יענעם געבן א מאנטל צו מאכן, איך בין א שניידער, מאך מיך עפעס א געוויסע זאך, איך בין א זייגער מאכער, פאררעכט מיך א זייגער, דאס הייסט יענעמס זאכן ליגט ביי מיך, איז אויף דעם זאגט ער אף על פי שבקיבולת, אפילו דא די וועג וואס מען האט געטון איז, מען האט אפגעמאכט, ווייסט וואס דא האסטו די געלט, הונדערט דאלער גיי דאס מאכן, דא האסטו טויזנט דאלער מאך מיך א קלייד, ווי לאנג וואס ווען, גייט מיר נישט אן, דא האסטו דיין געלט גיי עס מאכן פאר מיך, אויף דעם זאלסטו וויסן לא יעשה, יעצט איז בשעת'ן אבילות, יעצט זאל ער נישט גיין מאכן זיין ארבעט. אויף דעם פרעגט די גמרא די פשוט'ע קשיא, אף על פי שבקיבולת, וואס אפילו, וואס הייסט, ולא מיבעיא שאינה קיבולת, וואס? פארקערט, די פאקט וואס יענער צאלט דיך פשוט אויף deliver מיך די goods, דאס הייסט באמת איך ארבעט פאר זיך אליינס, איך גיי באקומען ווען איך ענדיג גיי איך באקומען מיין געלט, אויב אזוי דאס איז פשוט אין אזא סארט פאל, אוודאי און אוודאי קען איך נישט גיין ארבעטן בשעת מיין אבילות, ווייל איך ארבעט פאר זיך אליינס, יענער זאגט פשוט okay ווען ס'איז גרייט עס צו קומען צו מיך, און פאר דעם וואלט מען געדארפט זאגן אנדערשט, און פאר דעם זאגט ער אדרבה קיבולת כדידיה דמי, און פאר דעם וואלט מען געדארפט זאגן אף על פי וואס יענער זאגט דיך ווייסט וואס איך צאל דיך פאר די נעקסטע צוויי דריי טעג מאך עס, און דעמאלטס וועל איך דיר געבן דיין געלט, איך וועל דיר געבן פאר טאג איינס, פאר טאג צוויי, פאר טאג דריי, איך צאל דיר פאר די טאג. אה, דאס הייסט יענער וויל האבן מיין טאג, יענער וויל האבן מיין שעות, און אויף דעם וואלסטו מיר געזאגט אף על פי וואס יענער צאלט מיר פאר די שעות, אבער נאך אלץ קען איך נישט גיין מאכן די ארבעט בשעת מיין אבילות. אבער דו זאגסט מיר פארקערט, אף על פי כאילו איך בין מיין אייגענער באלעבאס, מעג איך עס נישט מאכן? פאר דעם זאגט די גמרא אלא אימא, בין קיבולת, בין שאינה קיבולת, נישט קיין חילוק וועלכע וועג ס'איז, און פארקערט איך וועל דיר זאגן אפילו אין א פאל וואס יענער צאלט דיך, איך וועל דיר צאלן, דו ארבעט פאר מיך פאר דריי טעג און מאך מיר דעם מאנטל, זאלסטו וויסן ניין, זאלסטו וויסן דאס הייסט נישט קיין הפסד פאר יענעם, ער האט יענעם מוזן ווארטן ווארט אביסל, ווארט דאס איז אלעס טאקע אין א פאל וואס יענער האט נישט קיין הפסד, איך וועל עס deliver ן אביסל שפעטער, ער האט באקומען א טאג שפעטער, צוויי טאג שפעטער, דאס הייסט נישט קיין הפסד, און אויב אזוי בשעת זיין אבילות מעג איך נישט טון די אלע סארט זאכן. און פאר דעם זאגט ער אלא אימא בין קיבולת בין שאינה קיבולת לא יעשה זאל ער נישט מאכן די אלע סארטן ארבעטן. היתה מלאכתו ביד אחרים, וואס איז פארקערט יעצט? די אבל, זיינס א זאך ליגט ביי יענעם, איז די שאלה איז קען יענער גיין ווייטער ארבעטן פאר מיך צו נישט? און אויף דעם זאגט ער אזוי, בביתו לא יעשה, אויב יענער מאכט די ארבעט ביי מיך אינדערהיים, דאס קען ער נישט טון. פארוואס מענטשן קוקן דאס צו, מענטשן זאגן אה, מען הערט דא עפעס פון דיין הויז, מען ארבעט, מען טוט, מען מאכט, אה, מסתמא העלפסטו אים, אה, ווען האסט מיר געבעטן דאס צו מאכן, בשעת ממש אין דיין אבילות צייט, איז וועגן דעם מענטשן וועלן רעדן, איז פאר דעם דאס ווייטער א פראבלעם פון מראית עין, איז פאר דעם לא יעשו טאר מען נישט טון אזא סארט זאך. אבער בבית אחר, ווען מיינס א זאך ליגט ביי יענעם אינדערהיים, דאס הייסט מיין שטאף ליגט ביי יענעם און יענער מאכט מיך א מאנטל, איז אין אזא פאל יעשו געזונטהייט, יענער וויל עס מאכן, יענער קען עס מאכן ווען ער וויל. ביי מיך אינדערהיים דאס איז א פראבלעם, דאס מענטשן קוקן מענטשן רעדן דאס קען איך טאקע נישט טון, אבער ביי יענעם אינדערהיים געזונטהייט קען מען מאכן וואס מען וויל. ענדיגט די גמרא צו מיט א מעשה אז מרים בריה דרבין און מר בריה דרב אחא בריה דרבא הוה להו ההוא גמלא דתירא בהדי הדדי, זיי האבן געהאט א שותפות צוזאמען, זיי האבן געהאט דארטן צוויי אקסן צוויי קיען צוזאמען, און יעצט למעשה זיי האבן עס פארדינגען צוזאמען, דאס הייסט די צוויי קיען, דאס איז זייער דזשאב, מען פארדינגט די צוויי זיי זאלן ארבעטן אויפן פעלדן. יעצט איתרע ביה מילתא במר בריה דרב אחא בריה דרבא, ער איז געווארן א אבל, די מר בריה דרב אחא בריה דרבא איז געווארן א אבל, ופסקה עליה גמליה, האט ער אויסגענומען זיין בהמה און געזאגט אה, איך וויל נישט מיין בהמה זאל ארבעטן יעצט בשעת איך זיץ שבעה, און פאר דעם האט ער אויסגענומען זיינע בהמה. אמר רב אשי, האט רב אשי געזאגט, וואס? גברא רבה כמר בריה דרב אחא, עביד הכי, אזא גרויסע איד ווי דו טוסט אזעלכע סארט זאכן? דהוא דלהפסדא דידיה לא חייש, איך קען פארשטיין, דו ביסט א ערליכע איד, נאר די אייבערשטער וועט מיר שיקן מאכן פיין, וועסטו אויסנעמען דיין בהמה, דאס איז דיין חשבון געזונטהייט, אבער דאחרים לא חייש, איך בין דאך אויך affected יעצט, די פאקט וואס מיין שותף יעצט האט אויסגענומען די בהמה, בין איך דא שטעקן געבליבן, איך האב נאר איין בהמה, מען קען נישט געהעריג מאכן די ארבעט אזוי, ווי קען ער טון אזא סארט זאך? והתניא אונז האבן דאך געלערנט, אם היו מושכרין או מוחרכין אצל אחרים, הרי אלו יעשו, די מינוט וואס יענער האט א שאדן, גייסט נישט זאגן אה איך וויל זיין פרום אויף יענעמ'ס חשבון, פארקערט יענער האט א שאדן, דעמאלטס גיי נישט זאגן אה איך בין א אבל, אויב אזוי ווי קען ער ארויסנעמען זיין בהמה דא? און אויף דעם זאגט די גמרא למעשה והוא סבר ער האט געהאלטן ניין, אדם חשוב שאני, מענטשן קוקן דאס צו, און מענטשן צוקומען אה ער קוקט זיין בהמה ארבעט, אה מסתמא מעג מען, ס'וועט ווערן אביסל א גראטשקע דערפון, ס'וועט ווערן אויס א קלקול דערפון, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, וויבאלד איך בין א אדם חשוב, האט ער געזאגט I'm sorry, איך דארף ארויסנעמען מיין בהמה, מענטשן וועלן קוקן, מענטשן וועלן צוקומען צו מאכן פאלשע פסקים, און פאר דעם האט ער טאקע ארויסגענומען זיין בהמה, אז בשעת זיין אבילות זאל זיין בהמה נישט ארבעטן.